असुमना वारी सानरबा मतुंग तोनानबन हायरकिबा खुदिंग राजकुमारी मपाबुंगदा वारम पुंबा तमजरे निंगथौसु हराउरे महारानीसु हराउरे निंगथौना अफाबा नुमित था थबान पुंफम यंगंदुना तोनानबबु सेनापति फम थिंदोकनबा सेम सागरे अनोबु सेनापति अमा हाबनबगी थौरांग अदो कुनुंग मनुंगी मियोय खुदिंगना खंगनरे तानरे सेनापतिसु कुनुंगदा नुंगतिगी कारकपनिना सेनापति हाबनबगी नुमित थबान सिंगदो खंगले सेनापति हाबकदबदी लोयना खंगनरे अदुबु कनानो हाबकदोरिबसि हायबददी कनासु खंगनदे खंगलिब हायबबु निंगथौ महारानी अमदी राजकुमारी खक्तनी सेनापति मथा यामना सारमे राजकुमारी लंबीदा खुदोंग थियनबा थौरांगलबसु थेंगनददना अरेंबा तादना तोकले सेनापति अनौ हाबकदोरिबसिना फमनायबा मयामसिदगी कना ओइरिगबा पावसे महाकी नुपीदा तमलम्मी सेनापति की फम हाइबसे अराइबा असंब फम नते फमनाइबा सिंगी मरक्तगी सोइदना ओइगनी कनाना खंगनी नहाकपु अमुक हना हावलकपसो ओइदबा ngangbagi असुंबा तौदे हाइदुना मतम खरा फम तहनबा ओइरंबसु याय अदो करी नुमितनो थबाना कयादनो निंगथौ काब नुमितनी थबाना तराहुमदोनी पानमनी अहो निंगसिंगलकले फाइरेनगी निंगथौ काबा नंगना हराउना कोनुंगदगी हलक्तुना मथेलुकोय अहाव लांगदुना चाखिबदो इसोरना थौजानबिरकनिदा थोअबा अमा लाक्लनी नुपी आइबु सेनापति अमुक ओहेनगनी हाइबददी सुखन कालुरन पाइरिबा फमनायबगी फम मसी फाव लौथोकद्रा हाइना चिंगनबा फावरिबनी नंगसु सेरान तुरान वखल फत्तबा पंखन खलनो अइना फत्तबा खनबगी वानते निंगथौगा अइ हकथेंगना अचुम अरांगी बिचार तौनरुबदुदा याम साउख्रबनी अइसु करी नुंगी उमंगी पाखंगदु फारगा पुरकलुबनो खंगदे अइ मंगाइरे सेनापतिनी तौबा ngamle याथंग तौथबा ngamle हाइदुना नापन तौरुबगी माइनी वातोना वांगलबदे क्वांगना फमते हाइनबदुनी ओ निंगम लक्तेदा अदुनी नंग हाइसिंगी वखल लैबने हाइबदो नमितुदा नहाक पंगथख्रे योंग चागे चासनो योंग हातके हासनो उमंगदा योंग सिंगा लैमिनबा नुपादो फादुना पुरकलिबदो करी वखनो हौजिकति हौख्रे सोइख्रे खल्लगुमसे मतुंगदा चेक्सिना थबक तौरसे काउथोकपा यादे अदुबु नुपी अइदि इकाइख्रेदा कोनुंग मनुंगी मी नतबा इतोप तोपा अमा ओइरमलबदि फगनी फमनाइबा सिंगि मरक्तगा याव कनागुम ओइरमलबदि ओंथोंगना थवाइसि चाख्रनी ओइनिंगबो ओइजसनो मतम मतमना मराइना पुजरक्सनी पुमनमक्से अखोइना सिल्लुबा यादे थवाइ नुंगाइतबा तौरनो मागी नुपीना पुंगनिंग इंथनबा फना कन्ना होनजे नुपादुदि इंथबा सुंगम ngamlamde माइथोंगे नुंगाइतबगी ममी अमदुम तादुनले सेनापति हाबनबगी नुमित अदो कुनुंग मनुंग पुमलांग लांग्रे आहाव अथुम चाना थकनबा अंगकपगी मोंगदा सिल लांगलमे निंगथौगी दरबार संगदा फमनाइबी अमत्ता वातना तिल्लमे तोनानबा सेनापति की फिजोन थोंदुना मनाई सिंह सेम साबीबा लोइरे साबान मूर्ति अदुदा निंगथीना लैतेंगबा कोगयेट कोकथोन अदुगा लाइगी मचा मसुगा चप मानखरे दरबार संगदा अंगम मथौ पुंबा चंगलकदौरिबा सेनापति की फमथोन हापकदौरिबा मधु पुनमक्तु खौरांग नाइनरी अखोई मयांगी मरक्तगी कनाबु कोकथोरक्तुना सेनापति की कोगयेट छेलु हायरकदौरिबा मसीनी मयाम अदुना लांगतकनरिबसि मयामगी मियेंग चंगलै मनाय अनिने नाक येता अमना तुंगदा
amana mangda tonanba darbar sangadada khong thangjilaki mahai mai mangak thangatnaduna anoba senapati do masak khangra kanano haibdo yengnari senapati gi phampham langda lengsin halami manai sing thokre ningthau maharani changlakduna mapham langda phamthari hongnabi tahogdaba thabak thauram pumba sebari singna haile sangom dup kattuna senapati gi pham haplarami sabha mayamado tonan babu hana masak khanglamde kadaidagi kanagi macha masuno ningthaudagi chu hena ching lembe henba pakhang asibu haina ngangnarami hani senapati magi phampham phamna mamit lawna pangduna sangtrik yengi tonan bada mamai humang anapi karai swar phuin holai magi mataudu ubda phamnaiba singaduna masasi karino ma tawba mali khanarami senapati gi pham hapagi thoram loiraduna acha athak aw athum yenduna chanakre sabha manung danatana kunung manung sindungna aw athum yenduna chanarami mayamna haine handaki senapati si magun yamna leiba senapati soidana oigani ningthawna yamna chawna sillangduna miyambu pelalami sabha mayamna iningthawda hangatli anobu senapati asi maming lepham sabada amukta thambinaba hangatlami ningthawna pakum pirai senapati gi maming yongnubi gi nupa leiphamna yonggi umang leibak asigi singkhaida leiba khulla siragini phamnaiba singna haine maraiba pai maraiba ka tamlakpani senapati oyu tamkrabani ningthawna kadaidagi karamnabu thiraklibano senapati mayumda halakle sumangdagi turoi ngaroi tauraduna mahaki nupina chinsinduna konduna imungda pusalle phamungdi hipalami mamai mamit masa pumba humangna punlup lupkredo humai humduna tapna ingtha halami ngahak erga senapati gyan tarakle nupe ngasidagi chak thongran ai chak char mahaki nupina konungda kari mathen habirakpage khuishawnana hanglami kona thangda mahaki nupina senapati bu kana hapkrabage hangatlami warol punamak senapatina mahaki nupida tamlami maza nupina singe silu ningthawna singe silu oiningbo oijasano maduda nangna sawpham thokte masak matau phajabaduda nangna pamduna rajkumari duda singnaribane nangi wakhando angawbagi wakhanne aina oina nangonda sawninglakadawre adu wada khangdi noma natraga nomadi rajkumari gi mathakta aina laman khumki adu aigi thawai se soidana peng rajkumari du makhong makhut kakthake thude ke hairiro natraga mangak tu thangna kakke hairiro mani mangak tu tubat kakthalaga penggadabani oh nangi namana pagi lukha thagi sinine ai punsiu mathak makha onba ikai piba wakhal chohenba chaba tum khanganda ai wasakne magi punsiu ine leikha tan bas nangna nasana sinjaba ngaktane madu rajkumari na sinbro mani rajkumari na sin mangakte ai bu senapati pham tan maso mani pakhang angawbado senapati apasu magi khujin thawrang ngakte nangna pumnamaksa rajkumari da taisile rajkumari na pakhang adubu umangdagi pura u haina yathang tawrakpro umang du kadai da leibano haibadusu hana khanglamba nate nangna haiman singmanduna namai chapjabane ningthawna yonggi umang du chaluso yong kayam leibano haina isam chamna umang da tharubane umang du da pakhang ama leibane pharaga pura u haibasu nate nangna hai aba saduna makhong makhut punsinduna purakhibane pakhang du puraklamdrabadi ningthawna su rajkumari na su masak khangadaba nate nangsu pham taramloi haujiksu senapati adum oiramgani makhoi bu yeknabani haina su loramloi nang wakhal munna taw aina khangbadadi masi pumba
nang nasana thokanjabane kanadasu maral piningai lekti saurano asawbana kaya mu mang takhanbano haibado nang khangba haurabane ai nupi nang ngang sakpahin nang hana nangak tu kaura oh ai singa kaktuna halaga Rajkumari du nangi nupi oige hairiro wakan na kok si sauraba singjong na nantadan leiding ida ai makka hina machak phangna mairi am churakan aroi batine nang ai onsinarkani matai manawgi marida akai balakani ko asumna senapati ga magi nupiga nongma nongmagi saunaba launaba helaklami makuki imong santi manglaklami kairoi lekaina taba ngamdaba khon kaya ngangnaraklami senthok tuna kumaigum lekai singna yengnarami taibang panba si nungsinaba kayana mipung khudingda pauk tamduna kalakpenari safu kairaga kwak na harawi haibudu thoklaredo nongmagi phizon maithong phibam honglaklammi kiba mauba harau tayamba uraklamdi pikliba masani do mama mapa ki sarang na matau do ba men tadana tingak yengdana lairami senapati imungi warina lebak sara sankirami somdana tonan magi imung manung kairo lekai gi miso senapati ano wahapagi wari taraklami tonan magi mama pana pawadu tabda angakpa mo oikri aikoina umangda kayarak chattuna thirurabani leisu lehogde masiwa chumba jala tonan babu senapati haple hairiba sibo khanarami aduga amuksu khalaklami tonan ba haibadi nattedo yongubigi nupa haibani oiramasu yai umangdagi nupani yonglai subani hainabani soidana aikoigi ichanupa oiramgani amuksu khanari angawba thabak nanthokningba katan chuba mirem oina launarambado senapati oire tabada masagi magun hena leraki phiran mamai chumlaklabadi tung ilakadaba mi masing watpa nattedo tona magi mama paga mayang ma thengnaba khuding hai narai bak thaman sale nasano pa senapati oire nanau no pa senapati oire redo masi ngaktani lekai miyam hainariba tonan magi imung manung mathum marang hauraklam matam kuina siba changdana mangkhraba machanapa hinglamale aduta natana lebak amagi senapati oirakle masida mama pa imung manung ngakpa kham thengami angakpa ishwargi nongdamni bidigi nongdam kanana sukakpa ngamdi laibak tabu tamlamdrabadi mi apamadu karak khana phangna honarbasu phangba ngamnade nongdamba biditana sinkraba mi mapokni sukhot honaru tawdana apambasu poktana senapati oidaba yadre mapu magi thawin sindagi Rajkumari ningma thungnaba honabada tonanba senapati oi haujik senapati edu umangda chattabasu yada wakhan wahale thawai hakchang pumba tonanbadu yamna kupthana kari karam tawraga senapati gi thabaksu puba yonglei magi manaktasu leiba wakhan tara thokna khanba haurakledo senapati gi lepham inauna waka amada ningthina sem sale montek mondum taruba phi kaktana senapati na penabagi damak pungning nungainaba sem sabirami asuk phajana ningthiba leiteng phiron sing amata watana sillangami saba thakpa ahaw mathen lukoi langduna tonan magi pungning kunung manungda chingsinnaba hotnarido manai masen tongana sebari tawngnaba ningthawna awatpa amata lehelamde senapati awatpa apam-pamda manai kaya tattana thongjinda hangalli numit humni sujinkre umangda chatningmana tonanba leitapam sukhang khanglamde humni suba numita senapati tonanba masana hakthengna ningthawga unaba laklammi senapati nahaki kari awat apa pendaba leire nanai aigi damakta tawbiriba pumba thoidokna pemen training to awat pa haibado amatta leitre ining thawda aigi apamba
ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔ ꯍꯪꯒꯠꯆꯒꯦ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ. ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯅꯤꯡ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤ. ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯄꯥꯡꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯅ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯔꯔꯣꯏ. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯒꯤ ꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯕꯤꯔꯦ. ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯡꯅꯕ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯇꯧꯖꯔꯣꯏ. ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯏꯊꯧ ꯑꯃꯇꯪ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯖꯔꯤ. ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯊꯥ ꯑꯃꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ 10ꯅꯤꯗꯤ ꯂꯩꯖꯒꯦ. ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯅꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯄꯤꯕ ꯄꯤꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ. ꯌꯣꯡ ꯑꯃꯇꯪ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯐꯥꯄꯨꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ. ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯄ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯪꯗꯕꯒꯤ ꯄꯥꯞ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯨꯒꯅꯤ. ꯑꯩ ꯈꯪꯏ. ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯒꯨꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯪꯕ, ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯇꯧꯗꯕ, ꯑꯆꯨꯝꯕꯗ ꯇꯧꯕ ꯄꯥꯝꯖꯕ, ꯖꯤꯕ ꯍꯤꯡꯁꯥ ꯇꯧꯗꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ. ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩꯗꯁꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯖꯤꯕ ꯑꯁꯤꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯖꯤꯕ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯇꯨꯍꯠꯄ, ꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯍꯟꯕ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯏ. ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯜꯂꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯂꯧꯔꯒꯅꯨ. ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯏ, ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯩ. ꯇꯣꯅꯥꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ. ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯤꯔꯔꯣꯏ ꯇꯥꯕꯗ. ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗ ꯎꯃꯪ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯔꯤ. ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ, ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯥꯡꯖꯧꯅꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯇꯣꯅꯥꯟꯕꯗ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤ, ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯆꯠꯄꯅꯣ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯏꯍꯪ ꯄꯥꯎꯍꯪꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥ ꯇꯣꯅꯥꯟꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯁꯣꯝꯗ ꯌꯣꯡꯂꯩꯃ ꯑꯗꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯅ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯗꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ 8ꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯌꯣꯡꯂꯩꯃ ꯎ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯑꯃꯗ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯇꯣꯅꯥꯟꯕ ꯍꯜꯂꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ. ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯗꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯚꯥꯞꯇ ꯁꯟ ꯏꯔꯣꯏ 3-4 ꯆꯠꯄ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯒ ꯎꯃꯪꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯃꯥꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ. ꯉꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯕ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯋꯥꯈꯟꯅ ꯀꯥꯍꯠꯂꯕ ꯌꯣꯡꯂꯩꯃ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯛꯆꯤꯜꯂꯦ. ꯋꯥꯡꯂꯕ ꯎꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯅ ꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤ. ꯇꯣꯅꯥꯟꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯔꯛꯄꯅ ꯇꯣꯅꯥꯟꯕꯅ ꯎꯃꯪ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯁꯨꯞꯅꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ. ꯎꯃꯪ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯁꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯊꯩ. ꯁꯒꯣꯜꯗꯨ ꯎ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯦ. ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯖꯒꯥꯗ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯇꯣꯅꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨ. ꯌꯣꯡꯂꯩꯃ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ. ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯇꯣꯅꯥꯟꯕ. ꯀꯨꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯎꯊꯛꯇ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯒꯟꯗꯕꯅꯤ. ꯎꯊꯛꯇ ꯁꯨꯛꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯗꯦ. ꯈꯣꯡꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯊꯤꯔꯛꯏ. ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯇꯣꯅꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯌꯣꯡꯉꯨꯕꯤꯗꯣ. ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯄꯤ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ. ꯈꯪꯀꯧ ꯀꯧꯔꯛꯏ. ꯌꯣꯡꯂꯩꯃ, ꯌꯣꯡꯂꯩꯃ, ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯂꯦ. 2-3ꯂꯛ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗ ꯌꯣꯡꯂꯩꯃ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯪꯁꯤꯡ ꯁꯤꯡꯂꯛꯏ. ꯇꯣꯅꯥꯟꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯊꯨꯈ꯭ꯔꯦ. ꯇꯣꯅꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯇꯣꯅꯥꯟꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯪꯇꯥ ꯇꯥꯏ. ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯨꯏ? ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯔꯨꯔꯦ. ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯍꯩ ꯆꯥꯔꯁꯤ. ꯍꯩ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯦꯛꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈꯤ. ꯌꯣꯡꯂꯩꯃꯅ ꯊꯨꯅ ꯍꯩ ꯈꯔ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯍꯩ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯨ ꯌꯣꯡꯌꯥꯝꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯌꯣꯡꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ. ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯌꯣꯡꯁꯤꯅ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯔꯥꯎꯕ, ꯃꯤ ꯎꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯌꯣꯡꯌꯥꯝꯁꯤꯡ. ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯁꯨꯛꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯌꯣꯡꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯟꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗꯦ. ꯇꯣꯅꯥꯟꯕ ꯇꯞꯊꯅ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ, ꯑꯩ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ
ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯣꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯐꯥꯕ ꯄꯨꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯦ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯕꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯁꯦ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯕꯟꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯇꯣꯅꯥꯟꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯣꯡꯂꯩꯃ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯅ ꯇꯥꯏ ꯃꯤꯔꯣꯟ ꯉꯥꯡꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕꯅꯤꯅ ꯌꯣꯡꯂꯩꯃꯅ ꯃꯉꯛ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯕ ꯎꯠꯂꯤ ꯇꯣꯅꯥꯟꯕ ꯉꯥꯡꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯌꯣꯡꯂꯩꯃꯅ ꯇꯥꯕ ꯈꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯊꯦꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯍꯦꯛꯄꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯩ ꯃꯈꯟ ꯃꯈꯟ ꯍꯦꯛꯄꯤꯗꯅ ꯂꯩꯃꯟ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯕꯅ ꯃꯥꯡꯕ ꯑꯉꯛꯄ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯅꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯗ ꯌꯣꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯨꯔꯦꯟꯗ ꯏꯔꯨꯖꯕ ꯆꯠꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯣꯛꯂ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯌꯣꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯤ ꯃꯔꯤ ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯌꯣꯡꯂꯩꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯇꯣꯅꯥꯟꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯏꯔꯨꯖꯕ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯌꯣꯡꯂꯩꯃ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯛ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯑꯌꯥꯕ ꯎꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯣꯡꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯎꯃꯪ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯠꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯄꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕ ꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯊꯔꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯂꯥꯞꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯝꯅꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯠꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯣ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯔꯝꯈꯤꯔꯣꯏ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤꯅꯦ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯕꯤꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯀꯣꯏ ꯃꯔꯥꯡ ꯆꯣꯝꯕ ꯂꯩꯉꯥꯡ ꯁꯦꯠꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯂꯥ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯙ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯆꯦꯖꯦꯠ ꯑꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯕ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯣꯅꯥꯟꯕ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯏ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯎꯃꯪꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯎꯃꯪꯁꯤꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯇꯣꯅꯥꯟꯕꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯙ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯐꯝꯅꯆꯤꯡꯕ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯇꯣꯅꯥꯟꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯍꯪꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯍꯦꯜꯂꯛꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯙ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯤꯟꯕ ꯂꯥꯡꯕ ꯇꯧꯕꯁꯤ ꯇꯧꯗꯅꯕ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯃꯤ ꯄꯣꯡ ꯂꯩꯇꯕ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯐꯪꯅꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯪꯄꯥꯡ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯍꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪ ꯌꯣꯡ ꯑꯣꯟꯒꯦꯔꯥ ꯃꯨꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯞ ꯀꯤꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯖꯗꯕꯅꯤ ꯃꯨꯅꯤꯗꯦ ꯌꯣꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯗꯒꯤ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯔꯥ ꯂꯪꯖꯈꯤꯕ ꯏꯔꯥꯟ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯆꯍꯤ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯣꯛꯄ ꯈꯦꯕ ꯂꯥꯡꯕ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯣꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯜꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯨꯅꯤꯅ ꯑꯣꯜꯍꯟꯈꯤꯕ ꯌꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯨꯅꯤꯗꯦꯕꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯦꯟꯅꯕ ꯁꯦꯕꯥꯔꯤ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯃꯛ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯎꯃꯪ ꯋꯥꯃꯪ ꯆꯠꯂꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯁꯤ ꯆꯍꯤ 10 ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯉꯥꯟ ꯁꯛꯇꯤ ꯐꯪꯂꯕꯅꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯒꯗꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯩ ꯙ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯡꯗ ꯎꯕ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯖꯤꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯖꯤꯕ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯉꯝꯕꯅꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯨꯅꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯇꯧꯖꯔꯔꯣꯏ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯃꯨꯅꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯇꯪꯗꯤ ꯅꯤꯖꯒꯦ ꯃꯨꯅꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯖꯔꯤꯕ ꯕꯥꯔ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯃꯨꯅꯤꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯦ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯒꯤ ꯙ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯣꯝ ꯖꯣꯕ ꯇꯧꯅꯕ ꯑꯁ꯭ꯔꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ
ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯁꯥꯕꯕꯨ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯨꯡꯍꯟꯒꯅꯤ. ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯨꯅꯤꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯊꯨꯡꯍꯟꯖꯒꯅꯤ. ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯗꯅ ꯖꯤꯕ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯪꯁꯥꯔꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯗꯅ ꯎꯃꯪꯁꯤꯗ ꯎꯍꯩ ꯋꯥꯍꯩ ꯆꯥꯗꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯨꯅꯤꯒ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯨ ꯌꯣꯡꯂꯩꯃꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ. ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯑꯁꯥ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯊꯨꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ. ꯅꯨꯄꯥ, ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯣ. ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯏ. ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯌꯣꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯩꯍꯟꯕꯤꯌꯨ. ꯃꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯣꯡ ꯑꯣꯜꯍꯟꯈꯤꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯃꯥꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯣꯡꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯜꯍꯟꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯣꯏ. ꯑꯣ, ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯌꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ. ꯀꯨꯏꯁꯨ ꯀꯨꯏꯔꯦ. ꯌꯣꯡ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧ ꯂꯥꯍꯧꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ. ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯨꯅꯤꯒ ꯇꯣꯅꯥꯟꯕꯒ ꯌꯥꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯨꯔꯤꯕꯁꯤ ꯌꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯖꯒꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯛꯍꯟꯒꯗꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ. ꯃꯨꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯌꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯨꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯤ. ꯃꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯊꯣꯛꯇꯦ. ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅꯤ. ꯏꯁꯥꯁꯤꯅ ꯌꯣꯡ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯇꯅꯤ ꯈꯪꯈꯤꯕ. ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯌꯣꯡꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯁꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯣꯡ ꯑꯣꯜꯂꯦ ꯈꯪꯖꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯌꯣꯡꯂꯨꯕꯤ ꯃꯊꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ. ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯛꯈꯤ.